El día de hoy aprenderemos cómo retirar el dispensador de nuestras neveras AC. Con mucho cuidado hacemos palanca con nuestros dedos pulgares de la nevera y con el resto de los dedos jalamos hacia afuera. Repetimos esta misma operación en el otro extremo del dispensador, con mucho cuidado para no ir a dañar el empaque que está en la llave. Lo retiramos, lo destapamos y lo lavamos con agua y jabón como cualquier recipiente que lavamos en nuestra casa para que no se cree un hongo, el cual hace que el agua nos salga un poco babosa. Luego la llave del dispensador ingresa por su respectivo orificio, hacemos presión en el último lado que salió y luego hacemos presión nuevamente en el primer lado que salió. Es la forma correcta de sacar el dispensador, muchachos. Buena suerte, buenas ventas, bendiciones.